Praise the Lord! Kumusta kayo amin dita Ilagan City, Isabela, dita Santa Isabel Norte, ken Santa Isabel Sur, idadauluan ni Pastor Ricardo Balbin, District Overseer, iti daytang Iglesia, iti Dios nga si Bibiyag, Church of the Living God. Kumusta kayo amin dita? Dagitay padak nga ma, dagitay ken dagitay young people, amok nga nakapapapati kayo nga agserbi iti Apo. Salamat nga, kumusta kayo dito'y Christian Community Church, dito'y Santa Rosa, Ilocos Norte, idadauluan ni Pastor Julian Tagata, ken ni Pastora Melba Tagata. So, dito nga kanta, irukni ko kada kayo. Ken kastamat, iti ay ayaten mi unay nga madam, sagot ko ken kuha namat dito nga kanta, Madam Norma Lahip from USA, Alaska, USA.